Kaubru bai English. Ta baluh di hingmo no English bai brekhe sa nai? Don't be late. Ang nai ye naigra na hingmo khe, Let me take a look. Somoi mangna ta khui di hingmo khe, Don't waste your time. Nung sahang de hingmo khe, Are you alone? Sampha phaisoing di hingmo khe, Come closer. Ang no ta sa di hingmo khe, Don't tell me. Ang thannggra nu hingmo khe, Let me go. Abo no ang sung ni mchumo hingmo khe, That is what I want to ask. Akhe chini Kaubru bai khe tui nung di hingmo no English bai brekhe sa yag nai, comment wo sa ye ri di. Khakchang ha nrao nainai rao no.